Tequila. Intro. Et ma võtan aega ajalt siis sinna meloodia alla, eks need akkordi eri. Siis mul tekib nagu sõike väike harmoonia rütmika sinna. Vasakus käes. Iti rütmi, et ma ise ei ole ka päris teadlik alati, et mis moodi ma see täpselt siin mängin. Aga põhimõte on see taiti seal. Läheb B-ossa. Et seal on siis see Bess 9. Ja mängin siia walking bassi. Siin võib erinevad mudeleid mängida. Praegu mängin lihtsalt nagu... Võib ka mängida nii. G7 ja C7.